Untuak nan pulang kampuang ari rayo, kalau naiak pasawat, awak kan lah samo tahu, ongkos iyo sabona maha bona, ndak tajangkau dek awak deh. Kalau awak nio caro nan lobiah murah untuak dapek pulang kampuang bari rayo, ado limo caro nan bisa awak pakai. Nan biayanyo beko jauah lobiah saketek daripado naiak pasawat. Caro nan partamo yaitu naiak jo oto umum. Ongkos lobiah murah daripado naiak pasawat. Nan kaduo, soto program pulang basamo nan banyak diadoan baiak dek pamarintah ataupun para politikus ataupun pihak-pihak lainnyo, dan biasonyo ongkos pulang basamo iko gratis alias indak mambayia. Tantu sajo jauah lobiah imaik. Caro nan katigo nan jauah lobiah murah daripado naiak pasawat, yaitunyo dengan caro manompang jo kandaraan urang lain. Kok ado kawan atau dunsanak nan ka pulang naiak oto, awak soto manompang. Caro nan kaompek untuak dapek pulang kampuang dengan biaya murah, yaitunyo dengan cara pulang kampuang sorang sajo. Kok bakaluarga di rantau, jan bawo kaluarga pulang, tapi awak sapulang sorang. Ha, caro nan kalimo, nan tarakhir, yaitunyo pulang kampuang nan jauah lobiah murah, yaitu dengan caro mambuek rakik dari galon. Nah, itulah sanak sadonyo ringkasan dari limo caro nan bisa awak pakai untuak dapek pulang kampuang dengan ongkos nan jauah lobiah murah, tapi tantu saja ado kakurangan jo kalobihannyo. Nah, untuak dunsanak nan ingin tahu apo sajo kakurangannyo jo kalobihannyo, tontonlah video ciek lai sudah iko nan lobiah panjang nan disertai jo penjelasannyo. Nantian sajo video nan lobiah panjang berikut penjelasannyo sasudah video nan iko.